Assalamualaikum. Selamat datang di Nikmat Sehat Channel. Ada dua kenikmatan yang banyak manusia tertipu, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Oleh sebab itu, kita harus memanfaatkan kesehatan dengan sebaik-baiknya. Rahasia ampuh hilangkan batuk dan bersihkan paru-paru hanya dalam 2 hari dengan cara alami. Mengapa batuk sering datang saat tubuh lelah? Batuk sering dianggap hal biasa, padahal kondisi ini bisa membuat tubuh terasa tidak nyaman. Tenggorokan terasa gatal, dada terasa berat, dan napas menjadi kurang lega. Saat batuk datang terus-menerus, tidur terganggu dan tenaga cepat habis. Banyak orang langsung membeli obat tanpa mencoba cara sederhana yang sebenarnya bisa membantu meredakan keluhan. Batuk biasanya muncul karena tenggorokan dan saluran napas sedang mengalami gangguan ringan. Debu, asap, udara dingin, makanan berminyak, serta kurang istirahat bisa membuat tenggorokan mudah iritasi. Tubuh sebenarnya memiliki kemampuan membersihkan saluran napas sendiri. Namun jika kondisi tubuh sedang menurun, proses itu berjalan lebih lambat sehingga lendir menumpuk dan napas terasa berat. Paru-paru bekerja setiap detik untuk mengatur keluar masuk udara. Saat saluran napas dipenuhi lendir, tubuh akan memicu batuk agar kotoran bisa keluar. Karena itu, batuk sebenarnya bagian dari cara tubuh membersihkan diri. Yang perlu dilakukan adalah membantu tubuh agar proses pemulihan berlangsung lebih cepat dan nyaman. Banyak cara sederhana yang bisa dilakukan di rumah tanpa bahan mahal. Dengan menjaga pola makan, minum ramuan hangat, serta menghindari kebiasaan buruk, tenggorokan dapat terasa lebih ringan dalam waktu singkat. Bila dilakukan dengan rutin, napas juga terasa lebih lega dan tubuh kembali segar. Air hangat menjadi sahabat terbaik tenggorokan. Salah satu cara paling mudah untuk membantu meredakan batuk adalah memperbanyak minum air hangat. Cara ini sering dianggap sepele, padahal sangat membantu melembabkan tenggorokan dan mengencerkan lendir. Saat tubuh kekurangan cairan, lendir menjadi lebih kental sehingga sulit keluar. Akibatnya dada terasa penuh dan batuk semakin sering muncul. Air hangat membantu mengurangi rasa gatal di tenggorokan sekaligus membuat saluran napas terasa lebih nyaman. Minumlah air hangat sedikit demi sedikit tetapi sering. Hindari minuman terlalu dingin karena dapat membuat tenggorokan semakin sensitif. Bila ingin rasa lebih nyaman, tambahkan sedikit madu ke dalam air hangat. Perpaduan ini membantu menenangkan tenggorokan dan membuat tidur lebih nyenyak. Selain membantu tenggorokan, air hangat juga mendukung tubuh membuang racun melalui keringat dan air seni. Tubuh yang cukup cairan biasanya lebih cepat pulih dibanding tubuh yang kekurangan minum. Madu dan jahe membantu legakan napas. Sejak dahulu, madu dan jahe sering digunakan sebagai ramuan rumahan untuk meredakan batuk. Kedua bahan ini mudah ditemukan dan cara membuatnya juga sangat sederhana. Jahe memiliki rasa hangat yang membantu tubuh terasa lebih nyaman. Saat diminum dalam keadaan hangat, jahe membantu tenggorokan terasa lega dan mengurangi rasa tidak enak di dada. Sementara madu membantu melapisi tenggorokan sehingga rasa gatal berkurang. Cara membuatnya cukup mudah. Iris jahe secukupnya lalu rebus hingga air berubah agak kekuningan. Setelah hangat, tambahkan 1 sendok madu. Minumlah pada pagi dan malam hari. Ramuan ini cocok diminum saat cuaca dingin atau ketika tubuh mulai terasa kurang enak. Banyak orang merasa batuk lebih ringan setelah rutin meminumnya selama 2 hari. Namun perlu diingat, madu sebaiknya tidak diberikan kepada bayi yang masih sangat kecil. Untuk orang dewasa dan anak yang lebih besar, ramuan ini umumnya aman bila dikonsumsi secukupnya. Uap hangat membantu membersihkan saluran napas. Saat hidung tersumbat dan dada terasa penuh, menghirup uap hangat bisa menjadi pilihan sederhana yang membantu napas terasa lebih lega. Cara ini membantu melembabkan saluran napas sehingga lendir lebih mudah keluar.
Siapkan air panas dalam wadah, lalu dekatkan wajah secara perlahan sambil menghirup uapnya. Tidak perlu terlalu dekat agar wajah tetap nyaman. Lakukan selama beberapa menit sambil bernapas perlahan. Uap hangat membantu tenggorokan terasa lebih ringan dan membuat hidung yang tersumbat mulai terbuka. Banyak orang merasa dada lebih nyaman setelah melakukan cara ini sebelum tidur. Bila ingin tambahan aroma yang menenangkan, bisa memasukkan irisan jeruk nipis atau daun mint ke dalam air panas. Aroma segarnya membantu tubuh terasa rileks dan pikiran lebih tenang. Cara sederhana ini cocok dilakukan ketika cuaca sedang dingin atau setelah banyak terkena debu dan asap kendaraan. Hindari gorengan dan minuman dingin sementara waktu. Saat batuk sedang muncul, makanan tertentu bisa membuat tenggorokan semakin sensitif. Gorengan yang terlalu berminyak sering membuat tenggorokan terasa lebih kering dan memicu batuk datang lebih sering. Begitu juga dengan minuman sangat dingin. Pada sebagian orang, minuman dingin dapat membuat tenggorokan terasa tidak nyaman dan memicu lendir bertambah. Selama masa pemulihan, pilih makanan hangat seperti sup, bubur, sayur bening, dan buah yang banyak mengandung air. Makanan seperti ini membantu tubuh mendapatkan cairan sekaligus membuat tenggorokan terasa lebih nyaman. Buah seperti pir, pepaya, dan jeruk juga baik dikonsumsi secukupnya. Kandungan air dan zat baik di dalamnya membantu tubuh tetap segar selama proses pemulihan. Selain itu, usahakan makan dengan teratur agar tenaga tubuh tetap terjaga. Tubuh yang lemah biasanya membutuhkan waktu lebih lama untuk pulih. Istirahat cukup membantu tubuh cepat pulih. Banyak orang tetap memaksakan diri bekerja meski tubuh sedang kurang sehat. Padahal istirahat cukup sangat penting agar tubuh bisa memperbaiki dirinya sendiri. Saat tidur, tubuh bekerja memulihkan jaringan yang sedang mengalami gangguan. Bila tidur terlalu larut atau kurang istirahat, daya tahan tubuh menurun sehingga batuk sulit membaik. Usahakan tidur lebih awal selama masa pemulihan. Hindari begadang dan kurangi penggunaan telepon genggam sebelum tidur. Cahaya terang dari layar sering membuat mata sulit rileks dan tidur menjadi kurang nyenyak. Posisi tidur juga perlu diperhatikan. Gunakan bantal agak tinggi agar pernapasan terasa lebih nyaman dan batuk tidak terlalu sering muncul pada malam hari. Tidur yang cukup membuat tubuh terasa lebih segar keesokan harinya. Tenggorokan juga biasanya terasa lebih ringan setelah tubuh mendapatkan waktu istirahat yang baik.